steak babi. Gimana cara masaknya? Mari kita ikuti video ini sampai selesai. Oke, sekarang mari kita buat ya. Di sini sudah ada 2 potong steak babi yang aku udah buang lemaknya, aku buang tadi ya, biar nggak terlalu banyak lemaknya. Ini ada jahe sama bawang putih, nanti kita parut. Terus ini ada bumbu-bumbunya. Oke, sekarang kita bikin bumbunya dulu ya. Nah, sekarang ini kita sisihkan dulu, nanti kita kukus dulu. Kita bikin bumbunya dulu. Ini ada jahe sama bawang putih. Sedikit aja ya. Terus ada kecap asin, 1 sendok. Terus ada penyedap rasa. Saus barbeque ini ya. Karena ini manis.
kita tinggalkan kulitnya. Garpu udah siap digoreng. Sekarang kita menggoreng. Oke, sekarang kita goreng. Oke.